katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 48 minutos makalampas alas 7 ng pagkaaga. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Sila Latika ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Latika Philip Paracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. At sa 9 kita kan bulan na Marso, aldaw po kita nin Sabado. Mayong laog sa trabaho sa mga yaon sa gobyerno. Maray pasinda hingalo ngunyan aldaw. Tapos itong mga mistir na takusa. Yan aldaw kan na paglalaba. Hindi ngunyan mayong problema sa paglalabat. Dawa or aldaw ka maglaba, mainit permian na panahon. Kailang magparawara-wala o magparawara-wara, ano to, wala na pati. Ano yan, meron o wala, garubulangan. Na supply na tubig kan Barret Waterworks. Ang aning makapaglabanin duro diretso. Iba niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si GP Batalyer. Sa transmitter si Bert Cabrillas. Kumusta dyan sa mga parantabay niya to? Dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga, Kisiela Lasat, si Manoy Ed Centillas, si Madam Jen Vera, asin sa tuyang mga amiga ng mga tendera. Para tindanin pids, para tindanin bagas, para tindanin sira. Anas na para tinda dyan, mga nagtitinda, mga gugulayon, mga Ricardo. Kumusta po kamo? Ano man po ang sendong pinagigibungon yan, maski maluyan bentan, bakalan. Ang importante may nagbabakal pa man. Pero may bagang reklamo kan mga paratindanin na tilapia na taga-Bato. Sir, barita mo nga da nagbabakal. Ay, pambihira man niya ako. Ay, nakamagparatinda digdi sa Merkado Publiko kan Irig. Ako mayo nang nagbabakal. Mga para plasada sa nakamukayan. Waman, mga nagbabakal. Palain-lain sa naman indo. Hindi gusto mangganin do. Perming obos ang sendong tinda. Uda matuda sa bagay. Yan pan gusto kan mga negosyante. Perming ubos-ubos. Kaya kung mga tugang niya tungod ta, ubos-ubos biyaya. Ano ta? Nagkakabirilot na pata kita. Ubos-ubos biyaya ngod. Udma, uda. Tingala. Sabi nga ni kan, tingara. Hoy, babasahon ko daw yung mga nanggarana sa Ginibong Division School Press Conference. Di
diri po sa Erga City DepEd Schools Division. Na mga resulta sa elementary, sa column writing English, nag-ikalimaan Lads and Glasses, nag-ikaapat man ang Erga Central School, third sanaan Yusant, second ang Holy Child Educational Center, asin nag-first ang La Consolacion College. Sa column writing Filipino Elementary, ang PIP Sagrada Elementary School, and fourth Erga Central School, third ang Yusant, asin ang second ang Lads and Glasses. Kasi na nag-first po ang La Trinidad Elementary School. Sa copy reading and headline writing, English Elementary, nag-PEP ang Santiago Integrated o San Isidro Elementary School. Ano man ta Santiago Integrated School. Nag-fourth ang Erga Central School, as in ang third ang Lads and Glasses. Second ang Holy Child Educational Center, tapos ining first ang Yusant. Digdiman sa copy reading and headline writing Filipino Elementary, nag-PEP Erga North Central School, as in an fourth San Isidro Elementary School, and third an Erga South Central School, and second an Yusant, as in nag-first an Holy Child Educational Center Incorporation. Sa editorial cartooning o sa English Elementary, nag-PIP an Santiago Integrated School, and nag-fourth an Holy Child Educational Center Incorporation, as in nag-third an Lads and Glasses. Second, iyo po ang La Consolacion College, as in nag-first iyo ang San Vicente Norte Elementary School. Sa editorial writing, English Elementary, nag-PIP and Holy Child Educational Center, as in nag-fourth ang San Isidro Elementary School, nag-third ang La Consolacion College, and second ang Yusant, as in ang first ining Chris, ano daw ining Chris na ini? Chris Torre Integrated School gaya din Lagad antes po niya itong ipagpadagos na pagbasa kan mga result sa Division School Friends Conference na pinagsagibo digdi sa Ciudad Can Irga, yan sa Erga Central School. Resibihon mo na niya to na report halid dyan sa luwas. Nasa linya si Diggs Martinez, karondang Diggs, pasok. Good morning, karandang Kuya Pinit. May na ako kitang baritari digdi sa sunod ng Naga na kung saan pigtutukan ka na sa 140 Pantawid Pamilyang Pilipino Program o mga 40 parent leaders gikan sa manlain-lain na barangay din sa nasambitan ng syudad ana pag-urulay o diskusyon manungod sa violence against women and children o bawsi sa pig-kondusir na enhancement training ka na Department of Social Welfare and Development Field Office 5 Bicol na pig-kondusir nito man sa Barangay Santa Cruz sa Event Center igdi sa siyudad ni Naga. Parte ni ka na pig-celebrar na kana National Women's Month na igwang temang lipunang pataas sa bagong Pilipinas, kakayahan ng kababaihan patutunayan nga na bulan na Marso. Pinagtibay digdian sa pig-kondusir na symposium na mga importanteng urulay manungod sa gender and development, tapos pati ng mga laws protecting women and children o RA 9262 na Anti-Bawsi Act
pati naman digdian Safe Spaces Act o ana Republic Act number 11313 asin ang Juvenile Justice Act o ang Republic Act number 9344. Nagkikuha man ni na orientasyon sa paggalansar asin pagpapatibay ng mga violence against women desk sa kada barangay igdi sa siyudad ni Naga. At pura kay ni nag-distribute man ng information and educational campaign materials manungot sa Republic Act number 9262 asin ana ordinance o City Ordinance number 2023-107 manungot ini sa Safe Space Act asin tanganing mas mapaigting o mas mapakusog-an sa indang pagiging babae asin pagiging gender and development advocates. Mientras tanto, pinag-explicar naman ka na DSW Bicol ang dahilan sa pagka-antala o delay ni na pag-receive kan mga cash grants kan iba-iba manlain na mga beneficiaryo kana 40 so ana Pantawid Filipino Pamilya Program kan DSWD Bicol. Yan muna karandang si Philip ang nako niya itong bareta hari sa luwas, inis karandang Dix Martinez Jr. para sa RPN-DZKI and Magmang Riba reporting. Salamat Diggs Martinez sa imong dugang na informasyon pit sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Kahit itong sabi mong mapakusog ang mga kababaihan, anong klaseng kusog? An gigibuhon kan mga kababaihan. Bagay ang mga kababaihan ngunyan mapersana. Pinag-oobserbaran ko ang kababaihan ngunyan, yun ang mga pudiroso. Pag-abot sarong. Kaya yan ang mga kalalakihan, takusa. Aray kon si DJ Mandita. Mrs! Takot si Mrs. Ay, nagpapakonselo sa nakita ta. Narumduman talang si DJ Mandingon niya ng mga panahon. Pero perming yaon sa Kamurawayan. Kung kami ikonika na sa Kamurawayan, girumdumaman kami. Sabi ni Boscha. Yan bosing midigdi si Charlie Minaubra. Sabi ni Soy Kapitan, lang ya ka-relax ka buhay ni DJ Mandinguan. Nagray nagod. Nagduduman niya kami, may tilapia pang pulutan. Muro Miyerkules ngayaan, session may sa kasi atan. Kan alagad kan Miyerkules na mga karo maluya subuhay ni atan. Ay takpol na sa likod. Anong klase ito si tinakpol? So, kapitan ko ano-ano maganda. Isip, ako, tapalan ang likod. Ano yan? Asphalt overlay. Santísimo. Papakonselo sa napo kita ta. Si Atan, makonselo man ini kung minsan. Nakampang sa kasi DJ Mandi. Ay, konsi, soy kapitan ta. Pasimple sana ang istorya kayo ni. Padagos niya itong result ka na ginibong division school press conference ka na DepEd digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa editorial writing, Filipino Elementary and PIP San Antonio Elementary School Port San Francisco Elementary School as in third Lads and Lasses second iyo Holy Child Educational Center nag-first Yusant pero pa naman Yusanta sa picture writing English nag-PIP Lads and Lasses
nagport iyo an STS o ining ano STS Santa Teresita Elementary School. Pambira mga kunyan kay ni abbreviation kan eskwelahan. And third San Agustin Elementary School, and second an Erga North Central School, as in ang nag-first usant na naman sa picture writing Filipino, and fifth iyo an San Francisco Elementary School, and fourth an Santiago Integrated San Isidro Elementary School. Ano ta? Permi mo na nasambitan ko ang Santiago Integrated School at ang kulilat. Dahil maanggot si Mama Maricel Entia ang principal. Third, iyo an Erga Central School, and second, Yusant, as in and first, and Lad and Glasses, News Writing English, and fifth, sa Santa Teresita Elementary School, and fourth, and sis. Ano daw ini sis na naman ini? And third, iyo ang San Francisco Elementary School, as in ang second, iyo ang MLC. And first, and lads in Lasses sa News Writing Filipino, and fifth, and Erga South Central School, as in ang fourth, and Erga Central School, and third, and Holy Child Educational Center, and second, and San Vicente Sur Elementary School, as in and first, and Yusant. Sa Photojournalism English, and fifth, and Yusant, and fourth, and Erga North Central School, as in and third, Erga South Central School, and second, and Erga Central School, and first, La Medalla Elementary School. Sa Photojournalism Filipino, and fifth, San Nicolas Elementary School, and fourth, Erga North Central School, as in and third, La Medalla Elementary School, and second, Erga Central School. And first, Yusant na naman sa Science and Technology Writing English, and fifth, Erga Central School, and fourth, San Nicolas Elementary School, as in and third, and MLC. And second, iyo an San Francisco Elementary School, as in and first, and Yusant. Sa pagsusulat sa agham at teknolohiya Pilipino, and fifth, iyo an San Juan Integrated School, and fourth, an Santiago San Isidro Elementary School, and third, an Erga South Central School, and second, an San Francisco Elementary School, as in and first, and Yusant. Sa Sports Writing English, and fifth, an San Francisco Elementary School, and fourth, Erga North Central School, and third, San Agustin Elementary School, as in man, and second, Erga Central School. And first, Yusant sa Sports Writing Filipino, and fifth, and Cristo Rey Integrated School, and fourth, Santo Niño Elementary School o San Nicolas Elementary School. Pambira. And third, and Sagrada Elementary School, and second, iyo an NGAS Niño Jesus Elementary School, as in and first, and Yusant. Ganyan, congratulations. Taan Yusant, iyo po an overall champion. Talagang pag-abot sa academic, sa mga press conference, contest, and Yusant talagang namamayagpag, talagang tutok sinda sa academic. Yan po ang naobserbaran ko sa eskwelahan na ini, private school. Kung kaya dyan sinda na nanama pag-arog kayong mga contest. Sa mga pampublikong eskwelahan kaya, pero in fairness man kita
dakulan mga teacher na kumbaga nagtutukdo, napapabayaan lang kaya ang academic. Pagabot sa mga pampublikong eskwelahan. Iyo po yan ang realidad. Kaya nga niyan na mga teachers nagtutukdo sa pampublikong eskwelahan, nagpapa-eskwela sa mga pribadong eskwelahan, takulang ang nanonodan sa mga pampublikong eskwelahan. Kompleto kung mga kagamitan sa pagtukdo, kaya lang kadakol mga extracurricular activities na pinagigibo sa mga pampublikong eskwelahan, napapabayaan na academic, pagtukdo. Kung ano po ang mga basic na dapat manodan kan mga eskwela as in estudyante. Yun po yan ang realidad. Kung minsan ang advisor, coach sa mga pakawat, napapabayaan sa mga estudyante tas sige na sanaan training. Kaya itong mga kaakian na halimbawa, kung ang sarong teacher dyan sa Santiago Integrated School, so, sarong teacher dyan, coach sa basketball. O yan, para kaabalahan na sana basketball. Mayong mano dan sa sayang mga estudyante, mga eskwela. Kaya sabi kan ibang teacher, ay ano man nga ini nga nakaka-submit kan card. Nagigibo so card ka na eskwela, ay pambira pag-arog na po kaya ng dalagan. Kaya makadisganar baga minsan magpapa-eskwela digdi sa mga pampublikong eskwelahan, kaya lang no choice sa tuyang mga kamagurangan. Kumbaga libre, mayong tuition pag-abot sa mga pampublikong eskwelahan, kaya lang dahil manatututukan ang academic na sabi. Yan po ang realidad dyan. Kaya nagkadakol pa mga pa-seminar na kumbaga dahil man nai-apply sa pagtukdo kan mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan. Kaya kulang ang nanonodan, nagluluyan kalidad kan edukasyon. Ayan po ang sa tuyang obserbasyon digdi sa mga pampublikong eskwelahan. Tapos kung sigan pa seminar, maski imbes na magtukdo na sa mga paratukdo, sa bakasyon nagpapa-seminar, tayo ang pundo na gustong ubuson. Ay inda daw, tapos lang sisiram kito mga pagkain. High blood na sa teacher. Kulang sa sweldo pero high blood sa pagkain pag si seminar. Kaya bakong arog po kayan, dapat ang tutukan ang academic. So pagtukdo sa mga kaakian na makanood kan mga basic, pagbasa, pagsurat, pagkwenta sa mathematics. Diyan po nagkakaigwanin problema sa mga pampublikong eskwelahan na kulang ang nanonodan kan mga eskwela sin estudyante. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Ako po in fairness kadakol akong mga tugang. Tapos si commander, teacher. Kaya lang yan po ang naobserbaran ko. Magurang ko mga paratukdo. Sabi kapag kan trabaho pero imbes na matutukan sa pagtukdo, maski nga sa mga akin niya, akin ninda, dahil natutukdoan ng tultol. So ibalogod, natutukdoan ng tultol. Kaya disganado man na magpa-eskwela ang mga magurang kan ining mga teacher na aki na nasa indang mga kaakian, imbes na pa-eskwelahon sa inda mismong nasasakupan na eskwelahan, pinagtutukduan sa pribadong eskwelahan pa, pinapa-eskwelahan iba. Mas maray nga dyan, maray ang pagtukdo. Yan po ang katotohanan dyan. Pero kung naisipon, parehas naman na curriculum pag-abot sa Department of Education. Kung ano ang tinutukdo sa pampublikong eskwelahan, parehas man sa pribado. Kaya lang, dyan na nga po, may mga kumbaga pagkukulang sa parte kan mga pampublikong eskwelahan pag-abot sa pagtukdo. Kaya
ininda kayang sabayan an academic na itinutukdo digdi sa mga pribadong eskwelahan. Talagang tinututukan na makanood po ang mga kaakian. Kunyan baga sa enrollment kan mga yaon sa high school. Obserbaran niya to, tamas kadakol kan estudyante dyan sa Yusan kumpara sa mga pampublikong eskwelahan. Tapos ining LCC. Mas gusto pa kan mga teachers na ansa indang mga aki dyan magklase. Kaya tutok sa pagtukdo ang sinambit ng eskwelahan. Ako dahil ko man minimenos ang kalidad kan pagtukdo sa mga pampublikong eskwelahan. Pero iyan po kaya naobserbaran ko. Kaya kumbaga nagbababaan kalidad kan edukasyon nanunodan sa mga pampublikong eskwelahan. Napapabayaan ninda. So, academic. Ulit kadakol na mga extracurricular activities ang pinagigibo sa mga pampublikong eskwelahan. Tapos ano ibang teacher? Dahil gayo bilib sa kapwa ninda teacher. May maluya. Ito yung sarong teacher na ito para dulag biometrics na tapos kaya malawag hori. Ang masakit kung nag-biometrics duminulag. Nagbalik ma-time in na naman. Igwa pong mga araw kaya na teacher. An iba sa naman. Kaya masakit pag arog po kayan. Pero sa mga pribadong eskwelahan, dayan pwede. Arog kanyo saan na babantayan yan. Ay, kung magdulag ka dyan. Limati ka sa presidente, lalong-lalo na kan panahon. Itong dipunto. Atty. Nonoy Ortega, lakad to ka stricto ngod. Hindi mo ito madadaya sa oras. Hindi mo ito madilag-dilagan. Kaya ini po mga simple sa naman na naobserbaran niya to sa parte kan pagtutukdo kan mga teachers. Minsan saro pa kayan ini po sa mga digdi sa mga pampublikong eskwelahan. Sige an libot kan mga ano yan supervisor. Ang naglilibot si supervisor, pagpaparahalongkat kung ano ang mga reports. Mas priority ninda sa mga reports na isasubmit. Isa sa pagtukdo, pagpaparahingutuhan sa mga teachers. So, iningay, kaining reports na ini, takon mayo. Pa-explikarong ka kung ano-ano. Kaya nagluluya so pagtukdo. Na imbes na magtukdo na so mga teachers, maparagibunin mga reports na kadakol-dakol ay ano na yan. Puroktot na ang mga teacher pagparagibo kan mga reports na dahil man na kumbaga ako naman nakaipuhan na marhayan iba dyan sa pagtukdo. Ini po ang totoong nangyayari sa Departamento kan Edukasyon, lalong-lalo na sa mga pampublikong eskwelahan. Ultimo nga ning pagkamuot sa mag-agom. Kakarilingawan na kun minsan. Napapabayaan na kan sarong teacher. Mas padaba pa sa profesyon. Kaya baga sa mga teacher, kadakol ang naangot. Kapirming boringot sa kasindang trabaho. O iba dahil na naagom na. Ay, tutok sa na ako nagdi sa trabaho sa pagtukdo. Yan po ang masakit dyan. Paparaipos, nin kwarta, digdi sa kinaaban. Mayo man pagpaparaiposan na gata, mayo man pamilya. Kaya igwa kong mga naaraman, naging supervisor, naging principal na angot, nagadan. Nag-ampon, yun sa nang nakinabang, so ampon. So kapamilya lang, Iraq. So sa iyang pagkabuhay,
makahihirak. Tama yung nag-aataman. Kung so ampo na ako amo mana pinag-adapt mo, saro man na balasobas, digdi sa kinaban. Para taguyod mo, tapos kung linas pagso sa imong pinaghanapan, yan po ang masakit dyan. Imbis na, kumbaga, paugmahon ka man, ta pinatapos mo, kumbaga, pinadakula. Tapos, ikapaan nagin maraot kung minsan. Kaya, kuy daw man kita. Tayo man mga pinag-a-adapt na tultol man. Pero, minsan, ang kadakli, basado yan sa mga istorya sa sakuya. Minsan nga ni, garo iyo pa nagpapatunod sa nag-ataman sa iya. Masakit. Kung arog po kayo na nakukuha niya tong tao. Kumbaga, ingrato, digdi sa kinaban. Kaya lang pagdeklarang persona non grata. Tatawo pa man yan. Kung araw kayo ito ano yan, DJ Bagadigdi sa Siyudad Caniriga, si Jumbo Bibo, na pigdeklarang persona non grata dyan sa San Isidro. Kan Barangay Council ni punong Barangay Gare Merino. Pagkaaram ko man sa mga pigdideklarang persona non grata, kung may mga katungdan, tumayo man katungdan, ideklara persona non grata, pambira. Kaya dyan na Malisyan, Lugod, kung minsan naan sarong barangay, pero maluyan nanodan pag-abot sa mga lay na ginigibo o kaya ordinansa. Dahil ka man pwedeng magdeklara basta-basta nin persona non grata ang sarong tao kung iyan mayo man katungdan. Maray kung si dipuntong Senador Edmundo Seya ta aram na aram ka ito kung ano ang persona non grata, yun ito nagpapaliwanag. Mayong kamugtakan na tao pag pigdeklara kang persona non grata digdi sa kinaban. Kumbaga, sayang kan sa imong pagkatao. Tapos iyutan nataram kamong mga sablok sa poder na mga politiko. Kumbaga, mga sakim sa Tagalog. Abo nang magkataranggal sa pwesto. Sigisanan parayaman. Kaya di ba, kadakli, korupto. Dahil nag-aasinso sa Pilipinas ta mga paslo sa pudir. Sa di man niriga, ka mga angap. Ay pambira pag-arog na po kayan dalagan kan sa tuyang nasyon. Kadakol kan mga halop sa pudir. Baga gutom, ay dahil talaga maasinson sa tuyang nasyon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, kumusta pala kay punong barangay Nina Ablan dyan sa San Jose Baaw, Camarines Sur. Si Manay Munching maglapid ay nalaman ko nakapasyar duman kay Manay Munching. Di ko naromduman ako. Miling yata dahil ako nang gana pagkakagawad dahil nalaman ko pinapasyar kang pinsan kong ini. Antisima. Ano rin pag pista dayuhon. Bako sa nakikapitana ni Ablan pati kay Manay Munching pasyaran man. Sa sakuyang pinsan dyan man sa Santa Teresita. Digdi po sa Siyudad Caniriga, masugid niya itong paraantabay si Manay Hilda Rambuyong. Si Manay Pina Gunoon, kumbaga, panugangan. Sabi kan iba, panumangan. Panugangan ni Kunsi Dandreb Aboniti. Kumusta na daw si Kunsi Gigi Vargas? Saka si Kunsi Nikki Lagrimas. Ito po yun yan mga talagang pag-abot dyan sa sangguniang panlungsod Caniriga, nagtatarayan. Parehas kaya beauty, sabi nga ni kayan.
Sirtean debate kay ni kun minsan diskusyon pag-abot sa mga bagay na pinag-uurulayan dyan sa Sanggunang Panlungsod kundi nagkakauruyo lapit sa sarong ipinapasar na resolution ng aning maging ordinansa kan syudad. Ngunyan tuninong na baga andua sa bagay panahonin Kwaresma baka nagpipinitin siyang daymo na magpara diringkilan diyan sa Sanggunang Panlungsod kan Iriga. Ito kaya parte sa na ito kan legislative inquiry. Ngunyan naman legislative inquiry kaya katuninong na kaya ito Sanggunang Panlungsod kan Iriga. Ay pambira. Kaya dahil lama ako nahiinggan nyo ng mag-attender niya ako pala dapat perming may legislative inquiry sa Sanggunang Panlungsod kan Iriga. Tanganing makonseloan derebatian, deriskusyonan dyan sa Sanggunang Panlungsod. Ngunyan lang ka mga panakngod. Kuha na, maray na mga pamulsa. Kaya bastantinan bulsa. Dahil ko sinasabing, igwang ibinubulsa. Masakit yan. Makan bulsa, paldo na sabi kan iba. Kaya di na mga nagpupulaw. Ito nga mga bulsa ninyo, paldo na gayud. Ay pambira kung naarog na kayan. Naromdoman ko pating Sangguniang Bayan sa Banwaan kan Baaw na pinagbugtakan na ni no solicitation, bawalan mga para solicit maglaog dyan sa Sangguniang Bayan kan Banwaanin Baaw. Ayan una yan, Vice Mayor Jerry Breseño. Aray ka naging Vice Mayor, arag nagiton kamutangan sa ito Sangguniang Bayan kan Baaw. Ay mo na pati malaog-laog, maski media. Pagpapara-imbestigaran ka, maano ka ngayon? Ano yan? Ang sesyonin do dyan? Pampubliko ba gayan? Bako yan na exclusive, confidential. Yan sa nako nakaaram na Sangguniang Bayan nagiging exclusive na confidential ang pinag-uurulayan. Only in Baaw, Camarines Sur. Bihira niya ako, ano daw ang pigpaparatago dyan sa Sangguniang Bayan kan Banwaanin Baaw na pig-uurulayan na abong maaraman kan publiko. Public knowledge po yan ang sesyon. Salbo kung ang pig-uurulayan nindo, confidential, dahil pwedeng maaraman kan publiko. Exclusive sesyon. Mayong problema dyan. Pero yan na. Pirmi na sa nang araw ka ng sesyon kan Sangguniang Bayan kan Banwaanin Baaw sa pangingenot ni Vice Mayor Jerry Breseño ay inutil. Masupog ka mo sa mga taga-Banwaan kan Baaw. Bako yan na sadiri nindo ang Sangguniang Bayan. Isipon nindo na kamo servidor kan mga taga-Banwaanin Baaw. Bakong pagparatagoon nindo ang mga kaisipan na naisipan nindo para sa Banwaan kan Baaw. Ako, mas binsido ako ito di puntong Vice Mayor Liling Malasarte. Open ito pag-abot sa sesyon dyan sa Sangguniang Bayan kan Banwaanin Baaw. Kaya pa nga niya nakakonsigir ka itong bagong session hall dyan sa Banwaan kan Baaw. Ali ki Senador Francis Tolentino. Kamo ano man ang nagiginibon nindo ngunyan an magbugtak ni no solicitation dyan sa Sangguniang Bayan kan Banwaanin Baaw. Anday magpalaog sa mga taga-Banwaan kan Baaw sa session hall. Ay masupog po kamo mga miyembros kan Sangguniang Bayan kan Banwaanin Baaw sa pangenot ni Vice Mayor Jerry Breseño. Naguhunan mga tao bakong araw kan ang gigibuhon ni Vice Mayor Jerry Breseño sa Banwaan kan Baaw. Makabubuisit ba kapag araw po kayan ang dalagan kan Sangguniang Bayan. Digdi sa Rinconada area only in Baaw. No solicitation, bawal maglaog an isay pa man kung may sesyon. Pera sana sa mga imbitadong bisita sa konsyal kan Banwaanin Baaw dyan sa session hall. Ay santisimang buhay tayo ni Suyan Baaw.
Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya sana sabi kan mga taga-Baaw, Cindy Suyan, Cindy Sadto. Kadakol Cindy pala dyan sa Banuan kan Bawa. Maray kon sa Banuan kan Batuta. Bob Whiteon na mga pinaggigebo ninyo. Kon sa Banuan kan Boy, pot na iton na mga gibo man iton ninyo. Ade man po iriga, boteg! Kaya para botegan mga taga-iriga. Pambira kung narog na po kayo ng mga sanggunang bayan o sanggunang panlungsod. At nagkakaraman ay talagang mabuboysitan mga butante. Ang mga pigsisirbihan hindo ay damang basang pala nga mga kamutangan na din pinagbuto tading iba. Maray ng gayod, pag-i-eleksyon na pirming isip, sintabo na mga butante ngod. Ay inda buhay pag-arog na kanandalagan kan Pilipinas. Ayo, dahil talaga maasenso ta pag-i-eleksyon dyan sana naburutuan kwarta ang mga proyekto. Dakulan korapto, digdi sa Pilipinas, kaya di nag-aasenso sa tuyang gobyerno. Kaya na inabot na po kita ka na oras sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si James Oco, sa information si GP Batalyer. Nagpaabot nin informasyon sa luwas ang solo-solo si Diggs Martinez. Duman sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.